Hai teman-teman, jumpa lagi di Chandra Toys ya. Kali ini kita mau mencuci main lagi teman-teman. Wih, mainannya kotor banget teman-teman. Lihat teman-teman, ini kotor. Wah, kita ambil semuanya teman-teman, satu persatu, lalu kita cuci dengan air bersih. Oke, kita ambil dari sini dulu teman-teman. Wah, kotor banget teman-teman. Lumpurnya, wah, tebal banget. Nah, kita taruh sini teman-teman. Widih, ini apa teman-teman? Wah, mobilnya kotor. Satu persatu kita taruh di baki teman-teman. Wah, ini besar banget ini. Kotornya. Wah. Bawahnya bersih. Jadi kita bersihkan. Ayo kita bersihkan. Ini kayaknya ini tayo teman-teman. Wah, tayo kayaknya nih. Kita bersihkan. Oke teman-teman, sudah terkumpul semua. Waktunya kita cari air bersih. Let's go. A few moments later. Kita temukan air bersih teman-teman. Airnya kita bersihkan teman-teman. Wanginya kencang banget teman-teman. Kita cuci satu persatu. Apa teman-teman? Warnanya ini adalah gani warna merah. Dia temannya tayo. Kita taruh sini. Selanjutnya kita ambil lagi yang gede. Wih, kotor. Wow. Kita cuci. Wah, ini kayaknya mobil bekas ambulan teman-teman. Wah, ini ada lampunya di atas mobil. Berarti ambulan teman-teman. Ini mantap. Kita taruh sini. Kita ambil lagi. Kita masuk cuci. Ini warnanya kuning. Siapa teman-teman ini ya? Ini adalah Silani. Wah, anginnya kenceng banget teman-teman. Oh, lihat. Kenceng banget anginnya. Kita cuci ya teman-teman. Tetap ya teman-teman. Kita kumpulin di sini. Ini Silani warna kuning. Kita ambil lagi. La. Kita cuci. Anginnya kenceng banget. Ini adalah mobil sampah. Truk sampah teman-teman. Warnanya hijau dan putih. Mantul surantul. Selanjutnya kita ambil lagi teman-teman. Ini apa ini teman-teman? Kita cuci langsung. Kita cuci. Ini adalah Rocky teman-teman. Rocky bis temennya si Tayo. Oke. Kita ambil lagi yang kotor, kita cuci. Warnanya putih. Wadidaw. Ini adalah mobil patroli polisi teman-teman. Wah, warnanya putih, mantap. Kita ambil lagi. Wah, wanginya kenceng banget teman-teman. Kita cuci lagi karena belum selesai. Kita cuci. Wah, ini mobil tangga warnanya kuning dan merah, mantap. Taruh sini ya teman-teman. Kita ambil lagi. Ini kayaknya temennya Tayo juga. Widih, ada si Rocky lagi. Kayak tadi ini si Rocky warna hijau. Wih, ada Rocky kembar dua di sini teman-teman. Nah, tinggal satu, kita cuci sekalian teman-teman. Wah, kita cuci. Ini
baru si Tayo ini. Kamu datangnya belakangan si Tayo. Wah, mantap mantap mantap, warnanya biru. Mantul. Mainannya udah bersih semua. Wadahnya kita cuci. Oke teman-teman. Udah bersih, kita taruh sini. Oke, kita bawa pulang. Bagi teman-teman yang belum subscribe, silahkan subscribe teman-teman. Sampai jumpa di video berikutnya. Dah.